Tu come va? Dove sei? Com'è andata la giornata lavorativa? Qualche volta la bala aerea fa bene. Sì, ma ti ho chiamato perché per fare venire subito. State giù sulla bala, proprio dove fare la bala. È andata via la partita della